nojah , siis on kindel. Kust läbi minna? 1, 2, 3, 4. Osa kui on 12 lastega. 4. 1, 2, 3, 4. Pane täpselt. Ja sa oled nii palju kui punkte seal peal. Mis kõne numbri järgi? No täpselt. Just seal. Null. Ta on üks pane. Ei ikka. Nii ta maa. Mis sa muu? Sa saad mõnegi maha. Jumal issand. Ma näed, 4 punkti, sa pässid ära. Helju on 5, 9 punkti on Helju. Ei saanudki Helju, 0.